Tere õhtust! Aktuaalne kaamera nädala pühapäeval 14. jaanuaril. Tapa sõjaväelinnakusse saabusid Taani peaminister ja kaitseminister. Ida-Hiina merel nädala aega põlenud Iraani naftatanker plahvatas pärast lõunal ja vajus seejärel põhja. Türgis kadus reisilennuk pärast maandumist rajalt välja ning jäi seisma kaljunukile. Puudega laste toetamise mudel on jätkusuutmatu. Kaua ma siis käin nagu kerjus pidevalt kerjamas, et see laps ei kao nii kaua, kui ta elab, ta on ju olemas. Tartus saab näha Moskva kunstniku Irina Krasnova nukke, millele on selga õmmeldud Eesti rahvariided. Irina ise on öelnud, et tema paneb iga nukku sisse väikese südame, nii et see nukk saaks päriselt ka elada. Tapa sõjaväelinnakusse saabusid Taani peaminister Lars Løkke Rasmussen ja kaitseminister Klaus-Jørg Frederiksen. Neile tutvustati NATO lahingugrupp.